Ekout sa boug la. Ekout sa boug la. Kilobyte, ki vedir pwa ki sa trafik pase la. E ou vinn dir ki li'nn met enn computer konekte pou pran 2 minit lor sa imans trafik ki pase la, me kan computer mem ti fini eklate. Parski enn computer, konbien storage li kapav ena? Poz lakestion. Nou reekout li. Nou reekout li. Megabyte, kilobyte, ki vedir pwa ki sa trafik pase la. E ou vinn dir ki li'nn met enn computer konekte pou pran 2 minit lor sa imans trafik ki pase la, me kan computer mem ti fini eklate. Parski enn computer, konbien storage li kapav ena? Poz lakestion. Nou bizin poz kestion la, Ratlo. Ouf, fransman. Donk, kan met tro boukou done dan enn computer, computer la eklate, pou zot. Eklate, baw! Alor, mo pas enn ti mesaz a tou bann fotograf, tou bann dimoun ki ena lakamera, sipa drone, sipa kiete, ki abitie record e tou. Fer atansion, pa tro record, pa ankor zot kamera, pa ankor zot drone, tou nek eklate ar zot, pou zot. Kan met tro boukou done dan enn computer, computer, be li eklate. Mari riye. Atann, atann. Nou kontign get li osi. Nou zafer komik ankor. Li dir, atann, la, li redir li apre sa. Nou kontign get li. Nou kontign get li. Ale. Dan enn computer, ou pran ou telefonn, e dan bann telefonn, ou kapav ena 64 GB, 128 GB, 256 GB. Computer osi ena parey. Ena bann memwar, ena bann lespas ki kapav garde dan computer la. Hard disk, to kone ki apele hard disk? To kone ki sa vedir hard disk? Trafik, nou pe koz bann pwa. To kone ena 1 tera ki rant lor enn ti kart, enn ti kart memwar, enn ti kart SD aster? E sa, enn computer, de computer, 10 computer, pa pou kapav. Ha, hard disk, disk extern, mo ena la. Enn data center mem. Sa ki ete la, sa. Pou kapav. Sa, met 5 tera ladan. Sa ti zafer la. Me selman li pa vinn dir, me ki done finn pran? Nek pe vinn dir, inn met enn kab, inn pran 2 minit done, inn ale. Me ki done? Kifer zot pa vinn dir? Tousala, bann kamarad, mo pe redir li, enn Fransman, me kouma li le ki CTO la kone ki done inn pran? Done la inn rant dan enn computer, li mem li pe dir done la boukou sa. Li fek dir, li fek dir done la boukou par several terabytes. Hein? Me apre, aster li vinn dir ki teknisien la bizin kone ki done inn pran, inn pran sa, inn met dan computer, inn met dan hard disk, inn save, inn ale. Ki pou fer? Kouma teknisien la pou kone ki done ki inn pran? Ratlo! Kisannla sa boug la? Mo pa konn li. Mo kone li MSM, me fode MSM mem pou vini pou dir bann betiz parey. Ankor li vinn dir, li osi vinn dir bann informatisien pou kone. Mwa, mo informatisien, mwa. Me li koz enn gro ninport. Aret ekout sa bann ninport la. Anfin, kwaki, si zot anvi enn bon divertisman, mo met lien konferans de pres la, zot kapav ri enn tigit zot osi. Mo pe get sa, mo pe get sa, mo pe zwe la, hein, mo pe pratik mo FPV, I'm playing an mem tan. Mo pa pe ekout sa bann boufon la koumsa mem la, hein, mo pe les zafer la zwe, mo pe fer ti lekours touzour. E mo bizin poz mo zwe, mo pe zwe, mo bizin poz mo zwe, get zwe la, la. Mo ti poz enn video, mo ti post enn video de sa resaman. Mo'nn poz zwe la lor 17 segonn, parski mo'nn kras mo drone tou dan zwe la, zis parski mo'nn gagn, mo'nn toufe an riye, kwa. Computer pe eklate pou zot. Ale, bann kamarad, ri enn bon kou. Mo met zot link la dan sa video la, so deskripsion, al get sa konferans de pres la. Al get inpe riye zot osi. This made my day, pou zot. This made my day. Ale, ciao, pou zot. Enjoy. Nou pa pa bizin Netflix isi. Nou nepli bizin, sipa, tou bann imoris, tousala, parski sa lekip MSM la, zot mem pli gran imoris ki ena dan sa pei la, zot. Ale, vous êtes, ciao, bonne nuit, bonne soirée, bye bye.